dio sikok mano, sikok pendek nah. Iyo, berubah, eh. Berubah, ni be dak ado samo nah, dak samo dio. Kito ratoke nah, eh. Iyo, samo. Nah, idak galak samo nyo be, tumitnyo be dak galak samo. Kito ngikut pulo jempolnyo. Naik. Naik pucuk ye, ya? Naik. Tarik. Sen. Pegang. Sen. Hah? Itunyo. Sennyo naik. Keluar, keluar lah. Kamu tak di sini nah, posisi. Alika kemana nih? Nah. Iyo, Alika di sini, situ, keluar engsel jugo kan. Ini nih, cak ini nah, ibaratnya nah, keluar naik ningkik. Nah, ningkik tu. Kan ado bangkokan. Patok itu ado bangkokan ni. Iyo. Gitu kan cak ini biso kan. Iyo, heeh. Itu cak ini nah. Ini bukan yang ini apa ini bukan, itu cak ini kan di sini. Sini dulu. Ini nah, tulang ekor naik. Tulang ekor naik. Iyo, iyo. Ngerti paham. Ngerti paham, eh. Tak apa-apa tapi, Kak, eh. Ya ampun. Tarik, ya. Hai, ini ya. Gerak. Licin. Tak apa-apa, Kak. Yang penting sembuh. Nah, baru samo. Nah. Nah, samo. Bunyi tak tadi? Bunyi. Bunyi. Nah, samo tu. Tadi panjang sebelah. Panjang sebelah kanan. Oh, alhamdulillah. Kamu satu. Yang 12 lah. Itu loh. Yang belah. Yang belah dulu. Samo, eh? Tadi banyak sebelah tu. Iya. Ya ampun, banyak kuat deh. Hah? Iyo, dio, iyo, dak ado besuaro dio. Heeh, boleh lah. Iyolah, yo apa ni? Yo. Yo, penangis apa? Kecian dak ni? Apa? Besar dak ni? Kuat lagi badannyo. Hah? Besar ni, yo. Yo ni keno lindes, Kak. Keno giling. Iyo, dadonyo sakit jugo. Iyo, gitu. Balangan lah dadonyo. Heeh. Agak ini. Dari sini, belakang ini, nah. Iyo. Pokoknyo itu lah pacak lum gerak. Oh, apa? Kaki lah pacak lum gerak. Belum, belum. Belum, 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 belum. Jadi kan kalau keluar tu kan, yang tulang mudo kito ni pecah. Sakit, emang. Samo cak pentol sepian tu, tulang lembut itu. Tulang lembut itu, ya. Samo cak pentol sepian tu, ya. Kalau keluar dari ininyo, retak dio pasti ininyo. Iya. Retak itu. Keluar. Kan dio tu nyangkem nian tu nah. Oh, iya. Nyangkem nian ni. Kok biso keluar karena giling-giling tadi. Begitu keluar tu, pakso dio keluar tu pecah ni. Keluar tu. Nah, naik. Beri baut bae. Beri baut. kaca spion tu kan injek baut tu. Iya, iya. Kalau wong bingung bautnya apa? Kalau wong bingung bautnya apa dia bautnya ni. Kayak Pakai pipa kayak kalau gini, dia nak kencing. Tak sampai pinggir ya. Hah? Pulang. Cek pulang. Iya, di situ. Au. Yang nomornya dapat ya? Iya. Polisi ya. Polisi, polisi nahan itunya kali ya. Tidak. Siapa? Polisi. Iya, ditahan polisi tadi. Lagi abangnya tadi. Tangan udah, jangan kau tangan, tangan kau. Yang di belakang sakit, aduh. Memang itu. Di mana sakit? Situ kan? Iya, di sini. Di sini, di sini ya sakitnya. Ini tumburan motornya, sama motor apa? Bukan, jalan. Oh, jalan kaki. Iya, jalan kaki. Tumburan motor. Iya. Digiling sama motor. Digiling dengan motor. Di daerah mana itu? Cinde. Cinde. Pagi tadi lah, ya? Iya. Jam berapa? Jam 11, berarti jam 8. Jam 8 pagi. Oh, ada polisi teman-teman yang tadi, ya? Oke. Pagi kan banyak polisi ngatur jalan. Oh, iya. Kakak itu balik mana? Tak tahu ke mana. Alamatnya di sini aja. KTP-nya. Bawa orang apa juga? Ini KTP-nya ambil dulu. SIM-nya, dia apa SIM? Mana ada SIM? Ah, mana ada SIM? Lari nggak nih? Iya, punya. Keras juga dia, men dia berlari. Iya. Dia tak tanggung jawab. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Tangan Alika sembunyi ni. Masih ada bekas tak? Tangan lagi bekas. Lah, itu kan tambah bae bekas bambu. Hilang lama-lama. Hilang deh. Takut dia. Naik-naik takut dia. Priadi. Trauma dia. Tuh dia. Trauma, yuk. Pergi lagi galak dia bawa mobil. Tak tahu dia kamu ajak sekojol. Ya, lagi. Lah, dak galak dia tempat Yopan kalau bawa mobil, kalau bawa motor galak dia. Dak galak. Trauma ini. Kalau bawa mobil pasti nak borot. Lucu pas nak sembuh itu, belari dia ke depan. Ke jalanan. Apa? Pas pulang tadi. Iya. Tadi kan ke dalam. Pas pulang tadi di ini. Oh, ini kan ada tulang rusuk tu. Iya, iya, iya. Nah, tulang rusuk kan ini nah. Dak keluar dak itu nah. Nah, tulang rusuk kok. Bui kok, kok, kok. Sama cek yang tadi menerima. Giginya bae goyang. Goyang gigi. Kenapa? Tobo pasti dia ini. Tak tobo lagi, Pan. Keras, dak diamke be, jangan dicabut. Ngeras dewek. Ngeras dewek, diamke. Ngeras dewek, diamke be. Goyang bae. Ya goyang bae, gek, bus itu ngerapet dewek, gek. Heeh, diam bae, keras dewek, gek. Jangan dicabut, diamke be. Jangan cabut, diamke be. Berarti Oji budak itu namanya. Kebut jatuhnya dia tuh. Sudah urusan tulang itu, itu kuat benturan itu pasti. Iya, malah sudah. Kebut kali dia tuh, ye. Kebut, nak cepet udah nyemput bininya apa. Sampai tabang. Di belakang ini nah, jadi pantat ini dia sakit. Pantat. Kalau kau nokong cak ini, Yudi, kau megang kakinya. Nggak usah. Nah. Jangan. Cuma dukung dia ngelonjor bae. Heeh. Mana cara bawanya? Dukung ngelonjor. Cak mana cara bawanya? Oh. Gotongan berarti. Lah, wong tiga depan belakang. Nah, iya, motor jadi motor, iya, bawa motor. Iya, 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 pakai motor, pakai motor. Iya, dak apa-apa, sambil dibawa ke situ kan. Saro kamu mawa yang berat. Berat juga, dari sampai. Pulang keras. Kuat dan dia kata. Sakit lah leher. Wah, untung dak tebatang otak. Iya, berat. Kalau tebatang otak, tak tahu antara hidup dan mati. Iya, batang otak. Hidup tidak mati, dak. Hidup karena mesin. Iya. Mesin rumah sakit. Kalau batang otak. Kena batang otak. Ada kejadian di cerita tu. Cabut mesinnya. Mati kan? Iya. Dia tak bangun kami, aku Batang otak sebelah kiri, sebelah kanan. Tidak, batang otak sikok tu mah. Oh, di sini. Iya, belakang sini. Hilang kan darah tu. Batang otak. Dia datang sini minta dicabut ke mesin ini. Tak cabut ke mesin. Arwahnya tu, arwah dah berapa lah, apa 2 minggu. Arwah gentayangan. Datang sini minta cabut di mesin. Minta cabut di mesin. Sampai sana, cabut lah, Bu, dia ke itu tu. Mesin. Terus dah lagi. Masih hidup ni, mana dia? Itu, Bu. Mati, dia ni hidup karena mesin dia. Hidup karena mesin dia. Dia makan karena mesin dia. Coba cabut, cabutnya. Iya nian, tetap mati. Dia pembuktiannya yang koas itu ya, mato dia kebuka nah. Kusilet sama aku. Kedip dak? Tidak, tidak berkedipnya. Itu ciri khas wong batang otak mati. Kalau ini dicewek taruhlah wong pingsan. Wong pingsan itu be, kalau kita ini di, kita pakai tisu, disilet itu, berkedip dia. Matanya. Nah, ini, kedip aja, kedip dia. Kalau disilet dibuka. Dibuka, cak disilet itu, nah digesek. Gesek. Matonyo tu digesek nian. Cak ini ke bawah, cak disilet juga, nah, ya, pakai tisu. Set, ya. Tidak berkedip, nah, di batang otak ni. Percaya. Aku bingung. Ini tanah siapa di sebelah? Tanah kami tu, Bang, 30 meter lah. Tanah rumah itu. Sampai jalan tu. Iya, jalan itu sampai sini, belakang ini pas pagar rumah wong ini. Ini wong sebelah ni jadi besar nak parkir kamu ni. Iya.